Kayak kataken saya. Salam. Seh salam. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Sentabi, agak terlambat kebaktinta, soalna lit ndai masalah teknis sitik. Gundari mari pesikap pusuh ras peratenta guna ngadap man Tuhan. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 217 ayat si pemena saja. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo enggo i-share i bas WA jemaat, lit piga-piga penekanen momonta. Si pemena lebe, berita ceda ate, enggo idilo Dibata Nini Tigan Regina Ginting, orang tua almarhum Bapa Regina Ginting sektor 7, i bas tanggal 19 Februari 2022 i Pekanbaru. Rencana ikebumiken i Kuta Mardingding, Karo. Sitotoken turang senina enda gelahna ia megegeh bage pe pedas terapul. E maka si peduaken sakit opnam. Turang seninanta Bapa Mentari Ginting sektor 7 i bas tanggal 13 Februari 2022 terpapar COVID-19, i gundari paksa isolasi mandiri i rumah. Turang seninanta Nora Nande Meta Surbakti sektor 4 i bas tanggal 15 Februari 2022 terpapar COVID-19, janah gundari pe isolasi mandiri i rumah. Turang seninanta Nande Dio Gurusinga sektor 5 i bas tanggal 15 Februari 2022 terpapar COVID-19, gundari paksa isolasi mandiri i rumah. Turang seninanta Pertua Bapa Ela Tarigan sektor 5 i bas tanggal 17 Februari 2022 terpapar COVID-19, janah gundari sangana isolasi mandiri i rumah. Turang seninanta Bapa Sri Depi Ginting sektor 6 i bas tanggal 19 Februari 2022 terpapar COVID-19, janah gundari isolasi mandiri i rumah. Turang seninanta Naras Bapa Quinta Bangun sektor 3 i bas tanggal 19 Februari 2022 terpapar COVID-19, janah gundari isolasi mandiri i rumah. Turang seninanta Bapa Kesia Sembiring sektor 5 i bas tanggal 19 Februari 2022 terpapar COVID-19, janah gundari isolasi mandiri i rumah. Bagenda momo seh man banta kerina. Minggu enda igelari Sexagesima, e me wari pe-60-ken, ntah pe minggu si terakhir ope kita bengket ku bas minggu-minggu Pasion ras Paskah. Minggu enda mabai kita guna ngidah uga Tuhan Yesus tuhu-tuhu ersikap mengketi wari-wari kiniseran seh ku bas kayu persilang guna nggenepi sura-sura Dibata si erkuasa i bas nelamatken manusia. Minggu enda pe ndilo kita gelah naksiken kegeluhen Yesus si setia naksiken kuasa Dibata, amin gia Ia arus mentasi kiniseran. Turang senina, mari dage sipesikap ukurta ngadap man Dibata si setia. Perpulungen alu mam ipindoken tedis. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 217 si ayat peduaken. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar Jesus Kristus si mereken diriNa engkelengi doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpepegehi kita i bas dalanna, i bas ndalanken sura-sura Dibata. Perkuah ate ras dame bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia, ras kita ngerende i bas Kitab Ende-endenta nomor 168, siendeken kari ayat 1 ras 3. Perpulungen kundul kam. Pujin man Dibata. Jesus reh ku doni enda, nggit Ia ngenanami kiniseran gelah manusia terkelin. Ia setia i bas keleng ateNa, seh maka la ia surut amin gia ngalahken kematen. Jesus kap pengarapen si tuhu-tuhu. Ipuji kami Kam, o Tuhan, sabap Kam setia engkelengi kami. Kam kap ulu pengarapen kami. Jesus reh ku doni enda, ipulahina manusia perdosa i bas kuasa kematen nari, jenari ijujurkenNa kegeluhen si mbaru. Terpujilah Kam, Tuhan, nggit Kam ngalaken kematen, gelah kami ndatken kegeluhen si mbaru. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa, mari radu ras kita ngerende i bas Kitab Ende-endenta nomor 309, siendeken ayat 1 ras 2. Pengakun dosa. Turang ras senina, Jesus Kristus enggo nuduhken kesetian ras keleng ateNa man banta. Kuga nge kita ngergaken kesetiaan ras keleng ate Dibata e i sedekah enda? Mari masuk kita paksa tenang. Jesus nggit mereken diriNa ngalaken kiniseran guna terkelinen manusia. Kuga nge ketutusenta sedekah enda engkelengi temanta manusia? Paksa teneng. Marilah siakuken dosanta dingen sipindo pengelemi dosa i dur Dibata nari, alu ras kita ngerende Kitab Ende-endenta nomor 211, ayat 1 ras 2, I Lebe-lebe Jesus. I lebe-lebe Yesus, kuendesken kerina geluhku, ras isi pusuhku. I lebe-lebe Yesus, reh aku latih ras mberat, Mindo penampat i lebe-lebe Yesus. Perpulungen asa bancina tedis. Berita pengalemi dosa. Meriah kal ukur Dibata adi anakNa meteh salah ras lepakna janah nggit jera i bas dosa-dosana nari. Nina Dibata man banta kerina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, muluihi kam jadi mbentar bagi kapas." Jesaya 1 ayat 18. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, mari sipuji Ia alu ras i bas Kitab Ende-endenta nomor 463, siendeken ayat 1, 2, ras 5. Perpulungen kundul kam. Masuk kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Kejadin 45 ayat 3 seh 16. Kejadin 45 ayat 3 seh 16, iogeken kami man banta kerina. Nina Jusup kempak senina-seninana, "Aku kap si Jusup, nggeluh denga nge bapangku?" Tapi perban biarna senina-seninana e megi si e lanai ia ngasup njabapsa. E maka nina Jusup man kalak enda, "Mari terdeheren ku jenda." Ideheri kalak enda ia, e maka nina Jusup, "Aku kap seninandu si Jusup si dayakenndu ku Mesir. Genduari ola aru atendu. Ola isalahkenndu bandu erkiteken dayakenndu aku ku jenda. Situhuna Dibata nge si erbahan maka aku leben seh asang kam ku jenda guna nelamatken kalak si nterem. Enda pedua tahunken denga nge kelihen i negeri enda. 5 tahun nari dekahna la lit kalak si nenggala ntah pe rani. Dibata si erbanca maka aku leben seh asang kam, guna nelamatken kam alu cara si luar biasa enda, gelah alu bage kam ras kesusurenndu selamat. Erkiteken si e situhuna labo kam si erbanca maka aku seh i jenda, tapi Dibata nge. IbahanNa aku jadi penungkunen raja. IberekenNa man bangku kuasa nandangi kerina negeri enda. Aku me si merentah kerina negeri Mesir. Genduari pedaslah mulih ku bapangku, kataken man bana, maka bagenda nina anakna Jusup, 'Enggo icidahken Dibata aku jadi si merentah belang-belang negeri Mesir. Minterlah kam reh. Banci kam ringan i daerah Gosen, gelah ndeher ras aku, kam, anak-anakndu, kempu-kempundu, biri-birindu, kambingndu, lembundu, ras kerina sikerajangenndu si deban. Adi i Gosen kam ringan, banci kam kupekena-kena. Lit 5 tahun nari dekahna kelihen enda. La ateku kam mate kelihen ras keluargandu, bage pe ras asuh-asuhenndu.'" Iterusken Jusup cakapna, "Genduari kerina kam, bage pe agingku Benyamin, enggo ngidahsa maka aku tuhu-tuhu kap si Jusup. Turiken man bapangku kuga belinna kuasangku i taneh Mesir. Turiken man bana kerina si enggo idahndu. Kenca bage, pedas ia baba ku jenda." Idakep Jusup agina Benyamin janahna tangis. Benyamin pe tangis sanga dakep Jusup. Kenca bage, sanga tangis denga idakepi Jusup kerina seninana, imaina. Kenca bage maka mulai seninana ngerana ras Jusup. Kenca seh berita e ku istana raja, maka enggo reh senina Jusup, meriah ukur raja ras kerina pegawaina. Terjam jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si mekekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari sipebulat ukurta, sada kita i bas pertoton, toto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, sebab igejapken kami tetap lias rikut ras keleng ateNdu. I bas wari si badia enda pe, iatanken Kam denga guna kami banci beribadah, muji pebadiaken gelarNdu, rikutken pe ndengkehken kataNdu. Gia paksa enda i tengah situasi si jadi man kami, i bas erbage pembatasen-pembatasen, termasuk i bas ibadah enda pe, la denga kami banci pulung ras-ras i bas rumah pertoton enda. Tapi tek kal kami, Tuhan, maka keleng ateNdu tetap nge man kami, labo pernah erleka. E maka dikune pe perpulungenNdu ngikuti ibadah enda i rumahna, la nguraki semangatna guna terus cidahken kegeluhen selaku anak Tuhan, terlebih erlajar erpalasken kataNdu. E maka, o Tuhan, i bas paksa enda, Enggo ka kami sikap kerina ndengkehken kataNdu, erkelangken kemahenNdu peseh sura-suraNdu, Tuhan. Pake ia jadi alatNdu, gelah ipesehna ka kataNdu e sentudu ras peratenNdu ka. Ngeranalah Tuhan man kami, sebab kami anakNdu enggo sikap ngaloken megikenca. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, endesken kami pertoton kami man baNdu. Amin. Bapa nande senina ras turang si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari dage sibuka mulihi Pustaka Si Badianta, si jadi nats renungen tah pe bahan khotbah i bas minggu enda si igelari Minggu Seksagesima, ibuat i bas Kitap Lukas bindu ntah pasal 6, ayat 27 seh ayat 37. Lukas pasal 6 ayat 27 seh ayat 37, bagenda nina Kata Dibata, ogeken kami man banta kerina. Tapi man bandu si megiken Aku, Kukataken, kelengilah imbang-imbangndu. Mehulilah perbahanenndu man kalak si ernembeh ate nandangi kam. Pasu-pasu kalak si numpahi kam, janah totokenlah kalak si erbahan la mehuli man bandu. Adi iparap kalak pipindu sembelah, bereken pe parapna pipindu si sembelah nari. Adi ibuat kalak bajundu, bereken pe ras bajundu si deban. Adi lit kalak mindo man bandu, berekenlah. Janah adi enggo i bas ia, olanai pindo mulihken. Bahanlah man kalak si deban bagi atendu ngena ibahanna man bandu. Adi kalak si engkelengi kam ngenca ikelengindu, kai nge dalanna maka kam dat pasu-pasu? Kalak perdosa pe keleng nge atena kalak si engkelengi ia. Adi man kalak si mehuli perbahanenna bandu ngenca ibahanndu mehuli, kai nge dalanna maka kam dat pasu-pasu? Kalak perdosa pe bage ka nge perbahanenna. Adi man kalak si ngasup ersimulih ngenca ipinjamkenndu, kai nge dalanna maka kam dat pasu-pasu? Kalak perdosa pe ipinjamkenna nge man kalak perdosa, janah ialokenna pe mulihken asa si iberekenna e. Tapi kam, kelengilah imbang-imbangndu, janah mehulilah perbahanenndu man bana. Pinjamken janah ola arapken mulih. Alu bage maka ialokenndu pagi upahndu si mbelin, janah kam jadi anak-anak Dibata si meganjangna. Sabap Dibata mehuli nge man kalak si la ngataken bujur, bage pe man kalak si jahat. Mekuah atendu bagi ate Bapandu mekuah. Seh jenda pengogen si peduaken bahan khotbah i bas Minggu Seksagesima enda. Bapa nande senina ras turang si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Lebih man kam i bas runggun GBKP Bandung Barat enda, gia ngikuti ibadah i rumah nari pe kam. Tek kal kami la nguraki semangatndu guna nehken puji-pujin, bage pe ngaloken kata Tuhan guna mbentuk dirinta. Makana rumah pe kita ibadah, ibatasi pe pergerakenta, tapi e pe kerina la nguraki keleng ate Tuhan man banta. E maka tetap semangat e harus tetap lit. Bage pe man kam, perpulungen GBKP Purwakarta. Adi kam kuakap enggo me tandaindu kal aku, Mungkin Bandung Barat ban enda denga aku maba kebaktin i bas runggunta enda, ntah langa bo tandai, memang langa ka bo kin aku terkenal bage ia. Tapi si pasti man bandu pe GBKP Purwakarta, salam mejuah-juah man bandu. Tetap semangat. I tengah situasi si bagenda rupa, i bas erbage batasen-batasen si lit, tapi tek kal kami, kam tetap menjadi perpulungen Tuhan si paguh i bas ngalaken kerina situasi si bagenda rupa pe. Jenari senina dingen turang si ikelengi Tuhan, minggu enda igelari Minggu Sexagesima, sekaligus minggu terakhir sope denga kita bengket ku bas minggu-minggu Pasion. Si banci ikataken je 60 wari sope denga Paskah. So je perhitungenna angka-angka e. Janah i bas Minggu Sexagesima enda, ate Tuhan mulihi ngingetken rikut pe membentuk kita guna memasuki sada peristiwa tanda kutip i je Pasion, penderitaan si nialami Tuhan Yesus Kristus, segelah banci cerminan Kristus tetap teridah i bas kegeluhenta i bas paksa si genduari. E maka proses pembentukan e, baik e i bas ia enggo nerangi i bas minggu-minggu Epipanias, enggo iterangina kita. E maka i bas seh bas Minggu Sexagesima enda, ate Tuhan tole ncidahken kai dage arus silakoken tetap, gelah kesetiaan Kristus si enggo siidah i bas kegeluhenNa tetap e ka pe teridah i bas kegeluhenta. Janah terkhusus i bas minggu enda, ate Tuhan membentuk karakter, sikapta, bahkan banci ikataken orat, apa ya, styleta, lifestyle, gaya hidupta. Si adi kupake bahasa gendekna lebe, anak Tuhan itu i tengah situasi kai pe situhuna harus berani tampil beda. Sebab salah sada bagin tanggung jawab anak-anak Tuhan, emkapken ia harus terus menjadi berkat, menjadi saksi i tengah geluh enda. Adi lanai kari ku je dabuhna, bali i bas kai si ikataken i bas bahanta sekalenda, sama saja kita dengan orang lain. E maka i bas Minggu Sexagesima enda ate Tuhan membentuk kita menjadi anak-anak Tuhan yang berani tampil beda, yang secara militan nuduhken keberadaanna sebagai kalak si erkiniteken, sekalipun di tengah situasi si berat, persoalan-persoalan si turah, bahkan adi genduari iperhadapken ras kondisi pandemi si bagenda rupa. Tentu, i bas si ate Tuhan, kita tidak pernah berhenti, labo banci ngadi. Harus terus teridah keberadaanta. E makana mari, kai dage ate Tuhan si icidahkenNa man banta bas Minggu Sexagesima enda guna membentuk kita? Dengan sebuah tema, balas si jahat alu si mehuli, berarti ada suatu yang lain e situhuna. Adi wajarna dah kam. Ya, adi lit si la bage ukurta, banci ka nge kita erbalas. Lit kecenderungen pemikirenta, adil ras seimbang maka siakap pas. Tapi sekalenda nina Tuhan, bukan itu karakterndu, bukan itu sifatndu sebagai anak Tuhan. Tapi tupung lit terjadi si la mehuli pe man bandu, kam harus terus melakukan atau erbahan si mehuli. E maka, mari sinen erpalasken kitab Lukas, pasal 6 ayat 27 seh ayatna 37. si enggo iogeken kami ndai i bas bahanta enda, bahan khotbahta, maka tuhu-tuhu i jenda icidahken uga kerna engkelengi imbang. Tapi si menarik ibenai kami alu ayat 27 si ikatakenna i jenda, "Tapi man bandu si megiken Aku." Wah, ini menarik ini. La lebe terdauhen kal. "Tapi man bandu si megiken Aku." Itu yang dikatakan i bas kitab Injil Lukas, pasal 6 ayat 27. Je saja lebe si garis bawahi. Berarti i je lit ungkapen-ungkapen si sebelumna ituratken, erbage persoalen-persoalen si turah, termasuk situasi-situasi si la bagi iarap, yang ikatakenna i jenda, kam tidak seperti itu. E maka adi kam la bage nina, ise kin kam e sekalenda isingetkenna man banta? Orang-orang atau kalak si megiken Aku. Orang-orang si megiken Tuhan adalah orang-orang yang percaya, e lebe. E maka adi terdauhen kari si singetken kai si kataken bas kitab Injil Lukas e, lanai siakap mesera ndalankenca. Sebab kita sudah punya predikat itu. Yang mampu melakukan si e hanyalah orang yang megiken Tuhan. Si tek nandangi Tuhan. Lang adi lang, lo tuhu. E maka mari siaminken lebe kita kerina perpulungen ni Tuhan. Maka kita adalah orang-orang si megiken kata Dibata. E maka siterusken kari khotbah enda. Lang adi kita pe si kataken, "Ah, lo aku tek," ninta, labo kin kari tuhu. E maka sikategoriken ras siaminken lebe bas dirinta, "Aku adalah orang yang megiken Tuhan. Aku adalah kalak si tek nandangi Tuhan." Adi bage umputina bahan enda. Adi kam megiken kata Tuhan, maka kukataken man bandu, kelengilah imbang-imbangndu. Mehulilah man kalak si mungkin ernembeh ate man bandu. Bage ka pe, pasu-pasu kalak si numpahi kam. Adi tupung parapna pipindu sembelah, bereken sembelah nari. Versi si deban bas Injil si deban, lit kata kemuhen ras kawes. Tapi jenda kata sebelah ngenca ipake Lukas. Nah, adi si enda sinen, ada sesuatu si iungkapken i bas teks enda si di luar penalaran si tuhuna. Kuga ningen engkelengi imbang, gelarna pe enggo imbang. Ketika ada musuh si erbahanca kitik ukurta, megelut kita, sakit hati kita. Justru i je isuruh kita engkelengi. Tupung lit si erbahanca, ih, nembeh kel ateta. Ntah pertakikenna kita. Tamana siding man banta, seh kita enggo terjerat. E pe nina i bas kitab Lukas kalenda, bicara lit pe kalak si bage seh man bandu perbahanenna, tetaplah kam mehuli perbahanenndu. Ia diri kalak sumpahi kalak pe kita. Ntah ban uga gia ji persoalan, sumpahina kita. Wajar nge secara manusia kita pe, ia e, lo ka terkena begah te tangis. Itu kemanusianta, tapi na Tuhan sekalenda. Dikune bage pe si reh jadi man bandu, pasu-pasu ia. E makana poinna dikune iparapna pipindu kurumndu e sembelah, bereken sembelah nari. Enda melala penafsir menterjemahkan kanan dan kiri dan proses penamparan. Sebab adi tradisi jah labo arah, kai gelarna enda, arah telapak tan enda, tapi marap, tentu pakai pinggir. Sebab adi enggo parapna ke arah enda, itu sudah konteks penghinaan yang begitu besar. Dan lit ka si menterjemahkenca dari sisi si e la kin banci iparap. So, adi enggo parapna memakai balik tanna enda, makana dia akan sulit sekali marap si sebelahnya lagi. Itu belakangan dalam artian berbagai versi untuk menterjemahken tafsiren kerna kanan dan kiri soal parap marap enda. Tapi si paling utama i je adalah, itu adalah proses penghinaan. Adalah proses yang merendahkan. Pekitikna kita. Adi bahasa Karo gua nina, pekiak-kiakna kita, bage ia dah kam. Melatih kal nge situhuna. Ngeskes nge ipente adi bage jadi man banta. Bahkan banci turah nembeh ate, lem-lem, bahkan dendam si luar biasa banci turah. Tapi jem ikataken i bas Injil Lukas enda, justru bereken. Sekalipun kam dihina seperti itu, nggak apa-apa. Sebab situhuna itekankenna i je, kam itu adalah orang yang megiken Aku. Kam itulah anakku, nina Tuhan. Dikune e pe jadi man bandu, Aku si pebadiaken kam, Aku si permuliaken kam, Aku si ngangkatken kam, Aku si ngergai kam. Maka bage bapa nande senina ras turang, Minggu Sexagesima enda, ate Tuhan mabai kita berhadapan ras erbagai situasi si jadi man banta. Mari tetap kita berkomitmen sebagai anak-anak Tuhan untuk membentuk karakterta sebagai karakter Kristus si lit arus terus, si naksiken Kristus, alu banci ngelakoken kerina perdalan geluh alu dem kekelengen. E makana mungkin labo menungkah kai si ikataken Lukas enda. Bahkan adi siumputi terdauhen, adi terjeng perbahanenndu e mehuli nandangi kalak si mehuli man bandu, kalak si jahat pe bage nge banna. Adi terjeng kam bereken pinjamen ras arapkenndu ka, ras mulih ka, kai bedana kam ras kalak si deban? Ras si debanna kerina ituriken i je, kam harus berani, harus teridah tampil beda. Em si ikataken bas teksta bas wari enda. Erpalasken teks enda me ibabai kita guna ngerenungken realita geluhta. Sebab minggu si reh kita akan masuki minggu-minggu Pasion. Si naksiken kerna kiniseran Kristus, sekali enda ipersiapken kita. Ntah mungkin paksana ka kin pe sialaken situasi si bagenda rupa. Kuangi ninta, apakah kita sama seperti dunia ini? Atau terus bersaksi menjadi anak Tuhan? Tupung la bagi ukur pe jadi, tapi terus ia bersukacita dengan hati, naksiken dengan kasih, kekelengen e i tengah-tengah kerina dampar geluhna. Berat memang, tapi itulah identitas kita. Em jati diri kita sebagai anak Tuhan. Suka tidak suka, ndai datas katakenna, tapi kam si megiken katangku, nina Tuhan. E maka enggo nde siamenken kita adalah orang yang megiken kata Tuhan, percaya kepada Kristus. Maka em perjuangenta. Payo kal bapa nande senina ras turang, labo menukah ning kami. Tapi bukan berarti tidak bisa. Ini adalah perjuangan bas kegeluhen ini, berproses. Bas proses wari sendah, ingatken Tuhan, gelah erburak terus spirit semangatta erbahan si mehuli, gia kune la mehuli reh nandangi kita. Ibenai kami lebe i bas situasi genduari, pandemi enda. Kuangi enda, ini kondisi yang tidak baik. Enda situasi si la mehuli. Kam melala kal perdebaten kerna situasi si genduari e. Melala penungkunen, ngeak ndigan nge enda ngadi. Sisaksiken ka bas TV ah, macam-macam akal pikiren manusia. Sebab nterem ka nge enda cara rukurna bagi doni enda. Aku ngenca kena tena ka. E makana lanai ka ukurina pe kalak si deban. Enggo pe ianjurken. Adi ibaratna masker ndai kin isuruh pemerintah enda, "Maskerku melindungimu, maskermu melindungiku." Nina dah kan bikaka istilah sede. Kena kita mon-mon, iya he, lo tertahan e. Gara-gara nakah maka aku enggo kena ninta ka, mon-mon dah kam lit ka kap bage ka perukuren. Sinen ka bas TV ka, enggo main ka, joki nina ka, dah kam macam-macam genduari. Si i karantina pe banci berkeliaran. Erkiteken, ya mungkin faktor ekonomi kah? Si kena ndai banci bebas. La ukur kena kerna sekelewetna e banci berdampak. Bahkan mungkin adi genduari varian si mbaru enda, Omikron enda, mon-mon buen la tanpa gejala pe. Sehat ngaku ninta kari rusur. Bas sehat aku e ningen, mon lanai ka sijaga keberadanta. Ketika fakta-fakta si enda kerina jadi lit i sekelewetta, bagaimana sikap anak Tuhan? Apakah tupung si mungkin si jadi man banta si la mehuli kena man banta? Dungna sibalas ka, gara-gara ia ninta ka, sidarami ka dalanna, gelah banci ka pe si deban kena. Bukan itu. Justru adi enggo ikataken, kam kena ningen, enggo terbeluh kita menjaga diri, mengisolasi diri. Sebab labo e bahasana dosa, lo kari siakap asal enggo kena, i kalak perdosa kin ah ninta ka kari je. Enggo teologia papak adi si bage sipake. Bukan. Itu virus. Langa di begu min ndai dah kam, seluken ia je. Nah, lo kuak jore isen ningen banci denga lit statement si banci sipedarat. Tapi virus tidak ada kaitannya berkaitan ras dosa ras si debanna kerina. Tapi ketika Tuhan izinkan e terjadi, harus siamenken ini adalah proses Tuhan membentuk dirinta. Harus siamenken bahwa Tuhan menginginkan suatu perubahan-perubahan i bas kegeluhenta. Janah tentu Tuhan make banyak cara, termasuk pemerintahta. Enda pe sada faktor poin pertama si harus siaplikasiken i bas Minggu Sexagesima enda. Gelah kita tetap jadi pasu-pasu, jadi berkat i tengah kondisi si mungkin siakap enda la mehuli. Tapi anak Tuhan harus terus nuduhken si mehuli. Si peduaken, si pake bahasa si enda pe dah kam, mungkin banci ka pe kari turah, ntah mungkin pernah ka sialami. Dari sisi budaya pe dah kam, kalak Karo enda menarik kang memang. Lit memang istilah kalak Karo untuk perdamaian, si pakena istilahna purpur sage. Ketika ada konflik atau masalah, maka dilakukan itu. Makana iundang kuh sangkep, makana kai kin ndai masalah ndai, bahan purpur sage, seh makana enggo dungna lit perdamaian. Enda lit istilah-istilah si. Tapi kalak Karo lit ka ungkapenna si erbahanca terjadi pemutusan yang luar biasa. Si seolah menyambungnya tidak bisa lagi. Maka ketika ada konflik atau masalah, atau terjadina sada peristiwa si erbahanca tersakiti sada ras si debanna, lit ka ungkapen kataken, "Sekalenda kita tek-tek ketang," nina, dah kam. Ngeri kal kak situhuna. Labo kentang ya, lo kuri tek-tek kentang dah kam. Beda ka. Ketang, apa sih bahasa Karo ketang? Rotan, rotan ya. Em ia tek-tek ketang. utang nina. Enggo, pokokna enggo susah kel e. E makana wajar kang, ketika enda terjadi, kenca enggo ka ukur-ukuri kami, payo kami. Kalak Karo enda pe lit nge elem-elemna ras dendamna. Kuinget nai pe, megati lit kang sada peristiwa rempet, tusuk atau tebak kalak, sekalak jelma, kenca itelusuri, persoalanna kepeken sudah puluhan tahun yang lalu masalah e. Tapi ibalaskenna kenca enggo mungkin 10 atau 15 tahun, lit je kesempaten, je ibalasna. Makana penggunaan kai senjata kalak Karo dahndu kai ndai, tumbuk lada. Bage belati tumbuk lada. Itu kan tidak panjang lah bagi kalak enda dulu, kelewang enda dulu gedang, me idah. Andai la kin idah. Buniken pe bas pinggang e ka kin tamaken. Mungkin nai orang tuanta punya arti bas si kerina. Tapi banci kang ndai pergunaken, adi lit kenca si la bage ukur, ntah sakit hatinta, banci la lebe nari bage, banci kang pudi nari pe jukjukken bage dah kam. E kam ia si jadi. E makana tupung isuguhken bas banta wari sendah. Balas si jahat alu si mehuli dengan identitas budaya Karo si lit i bas kita ka, uga nge enda. Mana yang kita mau menangkan? Hukum balaskah atau hukum kasih? Ate Tuhan ngataken, bicara e pe enggo lit warisen bas kam. Tapi Aku Kristus nina Tuhan, mpelimbarui kam. Arah katana bas wari enda, marilah. Diku ne kal pe lit si lem-lemta ntah nembeh ateta sekalak teman atau kade-kadenta. Sekelenna Tuhan, alemilah. Sebab labo lit e gunana. Adi pake ka kari teks Alkitab si deban, adi bage perbahanenndu, sementara imbangndu ndai ertoto lalap, e bali nge itamakenna bara i babo takalndu nina. Idah kam. E maka gurlah nge lalap, gara melas kari siakap lalap. Dan secara umum la lit kai kal pe si mehulina adi kalak si erlem-lem atau erdendam. Akal pikirna kari ipakekenna, dia tidak akan tenang dan tidak akan damai. Bahkan lit ka genduari ungkapen ngataken dengan satu tantangan, "Apakah Anda mau awet muda?" Nih, dah kam bage ia. Ih, semangat kita. "Oh iyalah, aku juga mau awet muda." Adi awet muda atendu nina dah kam, la banci lang. Pebue senyum ras pebue memaafken, ngalemi, pebue ketenangan rukur, itu yang paling utama. Maka dah kam, adi lit denga kin dendam-dendamta, me sulit nge kari kita jadi awet muda. Sebab dekahan nge kita kari lalap ertangkel katawari nge erbalas aku man anak ah, kita kari rusur. Bukan itu karakter kita. Minggu Sexagesima enda Tuhan mengatakan, "Buang itu, ambengken e, karena kam anakku si megiken katangku, la kam seri ras doni enda. Tapi anakku nggit ngalemi, sebab aku bapandu," nina Tuhan, "enggo ngalemi kam." Wah, ini luar biasa. Maka e ngenca perkakasta, e ngenca alatta, guna banci tersehi bagi si isuraken Tuhan, membalas kejahatan dengan kebaikan. Memang payo, mengucapkannya gampang, menukah melaskenca, dalankenca labo, sebab banci kataken dah kam. Lit si sakit pendeta, sakit nina dah kam, lanai terpilasi, gua sakitna. Gua kin sakitndu e nina dah kam. Aku rusur ka kin konseling pastoral kai bagi kerina. Ih, bali bagi luka di atas luka nina dah kam, gua nari ngakapndu e. Adi luka, Datasna luka ka, enggo lebih kal nge sakitna. Begem ia sakitna, Pendeta. E makana, lo tuhu ngalemi ningen e, lo tuhu mengampuni, lo tuhu memaafken ningen e, nina. Maka kami rusur ngatakenca, bas la tuhu nindu e kam berpikir sebagai manusia duniawi. Tapi ya tuhu, ya dan amin, itu sebagai anak Tuhan. Maka ketika predikatndu sebagai anak Tuhan, tidak ada kata tidak, la tuhu. Adi pakendu kemanusianndu, pasti nembeh lalap atendu man bana. Adi bahasa Karo ndai ngidah pelangkah babi nai kin pe ateku lah, idahndu bage. Bahkan katakenna ka, "Aku lanai ateku sada matawari pe ras," nina. Sada ngenca matawari. Lang lit kami de empat ah je idahndu banci nge. Enda sada ngenca matawari. Ungkapan itu ada dan muncul i bas kegeluhenta, i bas kalangen kalak Karo. Tapi sebagai orang Kristen, e kerina harus ibuang, harus iambengken, sipake kai si ibahan Tuhan i bas diri Yesus Kristus. Aku engkelengi kam. Gia kam erkubang-kubang erbahan dosa, Kubahan kam mbentar, bersih. Adi bagi tengguang kin ndai, mbentar bagi kapas, bagi salju, nindu. Kemantap kal nge ungkapen-ungkapen si lit bas pustaka. Itu yang dilakukan Kristus. Maka sebagai orang-orang yang percaya kepada Kristus, la lit alasenta untuk tidak bisa, tidak mampu berjuang. Maka garis bawahi lalap, bukan gampang, enggak gampang ini. Tapi inilah perjuanganta. Makana mewujud nyataken si perubahan karakter, ingetken Tuhan man banta, si pemena kal la banci lang. Pertama, memang benar, harus iman, kiniteken. Yang memampukan kita melakukan semua itu. Makana mengasah kiniteken, mbue dalanna. Termasuk kesetianta, baik ertoto, ngoge pustaka, begiken katana. Itu semua kan adalah proses pembentukan iman spiritual kita. Kedekatan kita dengan Tuhan terus harus terjaga. Lang adi malas-malas nge kita kari rusur. Deh kam bicara pupuk ndai, langa bo pas. Palsu nge pupuk ne begem ia. Jadi harus betul setia kita man Dibata. Maka proses kenaiken, tanda kutip, persentase kinitekenta itu akan semakin tinggi. Dan e akan memampukan kita berhadapan dengan segala situasi. Si peduaken, benar adi sipake bentuk-bentuk karakter, emkapken nina i jenda, si idah bas teks enda, kiniteruken ukur. Kiniteruken ukur, apa ya, rendah hati, seperti itulah. Bukan rendah diri. Rendah hati, meteruk ukur, berarti adi lit ungkapen kalak Karo, pebue kata kepe nina, idahndu bage ka ia. Oh, bage kepeken ia. Dah kam mantap ka e. Sapu tenten e. Banci ka rempet. Gua kin bandu e, nina ka megang ka sorana temanta e. Senyumilah. Oh, bage kepeken ia ningen. Lang naikkan tensinta mis. Apa bedanya kita dengan dunia ini? Idahndu bage ka lalap penungkunenna. Maka meteruk ukurta. Janah i bas meteruk ukur e la banci lang kari sarat dengan, apa ya, menerima yang lain. Karena berbicara tentang kari kebenaran atau pembenaran, lit kerina. Mungkin siakap kita paling benar, kita harus juga sadar bahwa ada juga kebenaran di pihak yang lain. Maka bas posisi si kerina akan mempertahankan kebenaran masing-masing. Tapi nina Tuhan sekalenda, meteruk ukurndu. Ketika kam mungkin mengalah, bukan berarti kam kalah. Tapi mengalah sebagai anak Tuhan, kam akan dimahkotai dengan kemenangan. Em si harus siayaki. Kiniteruken ukur menjadi sada habit kebiasanta, biak atau karakter sebagai anak Dibata. Karena apa? Kristus pe begem perbahanenna man banta. Sabar ras megenggeng. Ini juga harus kita pacu. Kita, apa ya, teruskan, kembangkan bas dirinta. Termasuk kata si kepe ndai, e kak bage me ia. Tenang saja. Maka genduari pe dah kam melala kal nge situasi enda la bagi arap kita. Sentabi kal erkiteken pandemi enda dah kam la terjeng enturna e kerna kesehatan, kerina ekonomi, kerinana. Anak-anakta genduari enda harus ibadah PJJ neken istilahna nai, genduari online nina, dan duta kai genduari istilah-istilah e kerina. Bagem ia. Lanai bo siangka kerina e. Bagaimana? E makana piga-piga kami berdiskusi dengan sistem-sistem si genduari. Mungkin hari ini atau tahun ini kita tidak rasakan, tapi 10 tahun ke depan kita akan melihat bagaimana perubahan-perubahan si terjadi i bas kondisi-kondisi si genduari enda. Tapi apapun itu, anak Tuhan harus siap. Maka ningku, kondisi si genduari e bukan kita mengeluh, labo kita pasif, tapi terus harus aktif. E maka ketenangan, kesabaran, kinigenggенgen rukur harus menjadi habitta, kebiasanta i tengah-tengah kegeluhen enda. E maka si peteluken, mau berkorbanlah. So em si banci ka kari, adi la begit kita berkorban, labo tuh. E maka bahasa si kupake ndai dan sapu tentene. Labo dalam artian, apa ya, luka batin kari dabuhna, bukan itu. Sapu tentene, ampeken man Tuhan. Adi sipake kari ayat Alkitabna, di mana kam ambil itu? Ya benar, banyak sekali ayat-ayat Alkitab katakan, apa hakndu berbalas? Yang punya hak untuk membalas apapun itu adalah Tuhan. Kam tidak punya hak untuk mengadili, karena pengadilan itu hanyalah milik Tuhan. E makana tanggung jawabndu adalah bagaimana kam mengampuni. E makana berkorban ka, baik dari perukurenta ras debanna kerina. E makana si berikutna, mengampuni ini menjadi satu kesatuan bas pengorbanen ndai. I bas tupung kita ngalemi ia, si inget tetap cerminta, Kristus enggo leben ngalemi kita. Adi nina kal kita enda kerina sada persada dah kam, enggo min kita mombak kerina e. Tapi lang, engkau adalah berharga nina Tuhan. E maka bagem, bicara lalap kita rusur nilah bas katana nari, tapi tetap ilebuhna kita. Marilah kam kerina si latih dingen beraten, aku bahan pengadi-ngadinndu. Ini kan seruan panggilan si tetap ibereken Tuhan man banta. Kita enda rusur nado. Ya, timai lebe Tuhan, empet ka dahin e ka. Pake rusur istilahna, rusur bas kuta bagi manuk baru denga naper dah kam. Siangka denga nge manuk ah, aku nai tugas pertamangku i Marike, Langkat. Jadi dung mono lit masu-masu kuta, bereken keluarga e beras, berekenna ka tualah sada gandeng, e maka berekenna ka manuk, bage ka ia berenda ndekah kuinget si. E makana mulih kencang, manukna la pernah ipotong. Asuhi ka, e maka enggo melala kal manuk. E maka kupergermetken, megati kang kepeken. Manuk si enggo naper, enggo naruhen ia naper, menetas. E maka ibabai ndungne me anak-anakna ndai ndarami pangan. Mungkin lit nge sorana, kut, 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 nina enggo, asal enggo bage dah kam enggo kiam ka anakna ndai ku indungna. Dan ketika ada bahaya pun seperti itu. Lit ka nge ntah gua gia kodena. Jah pe lit denga kang rusur kai selana kuliki si nangkep manuk ah ndai mikin. E makana bage asal idah indungne kuliki ndai, mis nge lebuhna anakne. Masuk semua ke sayapnya. Bengket kerintekne mis kepit indungne. Tapi lit ka nge anakna ndai dah kam, bandel bage ia. Bandel ka ia, enggo pe lebuhi lalap. Sibuk ia, ntah lit ndai kai pangan aja, kelpuk, kelpuk deh, kalal patukina je, enggo lebuhi indungna pe. Si em, si megati tangkap kuliki ndai. Dah kam. E makana ningku sekalenda pe, kita anak Tuhan, ula kal sempat tangkap kuliki. Bagem ia, lukuri sibuk ninta rusur, lebuh Dibata kita lalap. Mari nakku, mari nakku, nina. Aku bahan pengadi-ngadinndu. Berat kuakap e Tuhan, mari nakku, nina. Ia, tisik nari kal Tuhan, sibuk denga kal e ninta kari lalap. Jem kari dungna kita tangkap kuliki. E makana bukan itu bagian kita. Ketika Tuhan berseru, memanggil, "Ya Tuhan, i jenda aku, suruhlah aku." Adi bage karakterta, maka kai pe si ateta si bentasi ku lebe enda, semuanya akan luar biasa. Si terakhir, kataken kami, jaga hati. Hati sentral, pusat penggerak. Bahasa Ibrani itu adalah leb. Leb yang menggerakkan semuanya. Ketika hati ini baik, maka yang keluar juga adalah baik. E makana adi katawari perukurenndu enggo erlem-lem nembeh, yang keluar juga adalah aura yang tidak baik. E maka wajar bagi kataken ndai. Lalap nge nambah kari ringutta. Kalau mau awet muda nina, dah kam kerina kita merhat awet muda. Oh, la lit sempat lem-lem bas dirinta, jaga hati. Enda lalap lang, dah kam buen kita rusur, sakit hati ninta ka je lalap. E makana gua kade makan hati ninta ka. Kam rusur bahasanta. E maka dungna hati-hati ninta ka. Seh dungna terakhir mati, dan bage ka ia. La ku je, jaga hati kita sebagai anak Tuhan yang dikasihi-Nya. Adi sijaga e, maka kerinana akan ipesalang Dibata. Menghadapi kerina situasi enda pe, kita tetap menjaga hati sebagai orang percaya. La pe bage ukurta, la pe bage sura-suranta, kita jaga hati kita, iman percaya kita. Bersama Tuhan aku akan melangkah. Ya, maka minggu-minggu memasuki Minggu Pasion ku lebe wari enda pe, kita tetap menjadi anak Tuhan yang setia. Sebab enggo isikapkenNa perukurenta, kinitekenta, guna banci membentuk karakter ilahi yang mengampuni, yang mengasihi. Ise e? Aku ras kam kerina si megiken kataNa. Jadilah anak Tuhan yang berharga. Semangatta terus, janah i bas si malem ateta seh Maranata. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Ras kita ertoto. Terpujilah Kam, Tuhan Dibata, lias ras keleng ateNdu, ngingetken, mabai ras ngajari kami, nggeluhken kegeluhen selaku anak Tuhan, si ngasup nehken kekelengen, dikune pe si la mehuli jadi man kami. Alu ungkapen balas kejahaten alu kiniulin. Tek kal kami, Bapa, maka selaku anakNdu, ipengasupNdu kami. Gia mberat tuhu secara manusia, secara doni enda, i bas ngertiken si enda. Tapi bersama Kristus, kami mampu, ras imampukenNdu kami ndalankenca. Bujur Tuhan kataNdu e, malem ate kami, endesken kami kerina ku bas Kam, i bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Sabancina mari ras kita kena tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kena paksa ras ingan doni enda, mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras mbelaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. E makana perpulungen si ikelengi Tuhan seh me paksana ibereken kesempaten man banta guna ersikap ngendesken persembahen pengataken bujur man Tuhan. I bas kita ersikap ingetken Tuhan kata Dibata, Masmur 50 ayat 23. Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge kap si pehaga Aku, janah man kalak si perdalanenna la erpandangen, Kucidahken kesangapen, ni Dibata. Alu dem keriahen rikut ras pengataken bujur, mari siendesken persembahenta, rikutken kai si enggo tetapken runggunta. E makana i bas kita ngendesken persembahen e, mari sipuji Tuhan. Rende kita Kitab Ende-enden 343, 1 ras 2, Pasu-pasu bas Tuhan nari. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu me kami gelah mi tetap ngasup mere man Tuhan. Kuaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa, persembahen enda, o Bapa, desken bunga cole merimna, persembahen atendu ngena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu me kami gelah mi tetap ngasup mere man Tuhan. Mari dage perpulungen si kelengi Tuhan, si endesken persembahenta arah pertotonta, rikut pe si persada i bas pertoton syafatta. Ertoto kita. Bujur kataken kami man baNdu, Tuhan, sebab kekelengenNdu tetap pe man kami. Gejapken kami belinna kekelengenNdu e, rikut pe pengakun kami, maka erbage-bage pemere si enggo ibereken Kam man kami. I bas pengakun Kam si merekenca e, Tuhan, sebagai tanda pengataken bujur kami, i bas kerina keleng ate ras pemereNdu, i bas ibadah kami wari enda, endesken kami ka persembahen kami man Tuhan. Aloken Kam persembahen kami, Bapa, bage bo si merim, si mehuli, si ngena akapNdulah. Jenari pasu-pasu gerejaNdu i bas ngaturken persembahen enda. Terlebih pasu-pasu pe si tading i bas kami, gelah pentar kami ngaturken pemereNdu, gelah alu si e Kam, Bapa, tetap Kam si ipermuliaken kami i bas kerina pemere-pemere Tuhan man kami. Bapa si ni Surga, paksa enda pe tole sada kami i bas pertoton syafaat kami, kerna keberadaan gerejaNdu i tengah-tengah runggun kami, GBKP Bandung Barat enda. Raduken ras si e pe, o Tuhan, Si ikepkep runggun enda emkapken perpulungen kami i bas Purwakarta. Ipasu-pasu Kam, Tuhan, runggun enda i bas kerina perdalanen pelayanen, terlebih i tengah kondisi situasi si terjadi paksa enda. Payo Tuhan, pandemi enda langa ngadi, janah i bas langa ngadi erbage nge enda pembatasen-pembatasen si ilakoken, terlebih situasi paksa enda meningkatna turang senina kami si terpapar. Tentu enda pe mabai gerejandu harus terus, harus kreatif ras aktif, bage pe inovatif, guna banci nehi pelayanen i tengah situasi si terbatas pe. Bapa, ajarindu runggun kami, gelahna banci pe terus ngelakoken pelayanenna, terus ernanam akap perpulungenndu kehadiren gerejandu, gelah alu bage Kam si ipermuliaken. Runggun GBKP Bandung Barat enda, endesken kami man Tuhan i bas kerina pelayanenna. Subuk mulai i bas pelayan khusus, baik e pandita kami, raduken ras keluarga, pertua diaken kami, raduken ras keluarga pe kerinana, bage pe mungkin pertua diaken emeritus kami. Bage ka pe, o Tuhan, anak-anakndu, si enggo ipilih ras si enggo ipercayaken Tuhan, ndalanken pelayanenna jadi pengurus i tengah runggun enda. Subuk e selaku pengurus kategorial i bas runggun, baik e Mamre Moria Permata KKR bage pe Saitun kami. Bage ka pe pengurus perpulungen jabu-jabu, raduken ras mungkin lit panitia-panitia si tetapken guna ndahiken erbage dahin si lit i bas runggun kami GBKP Bandung Barat enda. Raduken ras si pe tentu perpulungenndu Purwakarta, i bas kerina pelayanen si ilakoken Purwakarta sekitarna. Tuhan, endesken kami kerina ku bas tanNdu. Pasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu si enggo ipilih Kam, mengelai Kam, gelah banci ersada ia kerina, gelah i bas kinirsadanna ka pe terus pe icidahkenna kiniulin Tuhan arah kerina pelayanenna. Bapa, raduken ras si Kam, o Tuhan, tentu erbage program pelayanen si enggo isikapken ras si niaturken. Tuhan pe si masu-masu kerina enda, gelahna baik e mungkin jangka pendek bage pe jangka panjang. Enda pe kerina, Tuhan, ku bas tanNdu kami erpengendes. Si secara rutin kami ngelakoken, baik e perpulungen jabu-jabu, PA-PA kategorial, mungkin kerinana pe harus denga ilakoken secara virtual ntah pe Zoom meeting. Enda pe Tuhan, tek kal kami la nguraki semangat kami kerina guna ndahiken kerina dahin enda. Janah tentu jangka panjang pe tentu erbage nge si jadi pergumulen kami. I tengah-tengah runggun kami enda, terlebih Bapa, kerna rumah pertoton kami, bage ka pe i Purwakarta, i bas erbage sura-sura guna ingan ibadah. Tek kami, Tuhan, labo pernah tadingken Kam gerejaNdu i bas kerina rencana-rencana si mehuli. E maka ipasu-pasuNdulah, Tuhan, gelah banci tetap idah kami dalan si terbaik guna tersehi bagi si isuraken kami. Tuhan Yesus si masu-masu pe. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami i bas paksa enda. I tengah kondisi situasi si genduari si terjadi, tentu nterem ka nge enda turang senina kami ntah pe orang tua kami si paksana genduari berjuang erkiteken ia terpapar virus COVID-19 enda. E maka Tuhan, arah sada perukuren kami, arah toto kami enda, endesken kami ia kerina ku bas tanNdu. Ibaba kami paksa enda arah pertoton kami, kerna anakNdu si paksana isolasi mandiri i rumah. Turang seninanta kami, kekelengen kami, Bapa Mentari Ginting, Nora Nande Meta Surbakti, Nande Dio Gurusinga, Pertua kami Bapa Ela Tarigan, Bapa Sri Depi Ginting, bage ka pe Nande Sri Depi Ginting. I bas gelar Tuhan Yesus, itemani, ikelengi ras ipasu-pasu Kamlah ia, Tuhan, gelah tetap erburak semangatna guna memenangken kai si genduari si nerpa ia, emkapken virus COVID-19 enda. Arah isolasi mandiri, semangatna erburak, idahna kuasa Tuhan. Tetap ia bersukacita, bersyukur, janah ngikuti aturen-aturen si enggo ibahan. I bas gelar Tuhan Yesus tek kami, i bas waktu si la ndekah, ipulih ipepalem ia, janah banci hasilna pe negatif i bas anak-anakNdu enda nari. Mungkin melala denga ka si langa ibelasken kami i tengah kondisi genduari si jadi perbeben perpulungenNdu. Tuhan, endesken kami ia kerina ku bas tanNdu, gelah Kam si masu-masu, gelah alu bage, Bapa, gejapkenna pe tetap keleng ateNdu, janah ipepalem pe ia i bas sakitna nari. Ibaba kami pe i bas pertoton kami i tengah runggun kami GBKP Bandung Pusat, i bas ia enggo masa pemulihen diaken kami Nande Joshua Perangin-angin, i ja piga-piga wari si enggo lepas irawat i Rumah Sakit Hermina Pasteur, janah enda enggo mulih ku rumah. Bage pe orang tua kami ntah pe Opung Rahel Keliat, si genduari paksana irawat i Rumah Sakit Immanuel, Ruang Elisabet. Ku bas tanNdu kami erpengendes, kekelengen kami ntah pe orang tua kami enda, Tuhan. Subuk ia si masa pemulihen penyempurnaan kesehatan, bage pe si paksana genduari i bas perawaten i rumah sakit. La lit si metahat i bas Tuhan, erleka pinakit e erkiteken keleng ateNdu. Erbage cara ibahan Dibata, guna pepalemsa arah rumah sakit, arah kerina tenaga medis, tambar si peseh, peralatan si pake, ipebadiaken e kerina, guna banci ka pe ipepalem ia i bas sakitna nari. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami nandangi kerina perpulungenNdu i tengah runggun kami GBKP Bandung Barat, bage pe perpulungen Purwakarta. I bas kerina kondisi genduari, dampak pandemi enda tentu erbage-bage nge enda si ngkenai. Subuk e dari sisi perekonomian, pendahin kami. Mungkin melala hal si deban, bahkan relasi kami i bas kerina kondisi genduari enda. Tentu erlajar kami tetap guna banci membiasaken i bas kegeluhen si mungkin la iakap kami normal, tapi em kondisi si lit genduari. E maka pengasup kami, Tuhan, menangken kami bas perkara si bagenda rupa, gelah tetap kami nggeluh selaku anak Tuhan. Bereken Kam ketenengen i bas kami rukur, gelah buat dalan si terbaik, buat langkah-langkah si pasti guna kiniulin kerina kegeluhen kami. Kam si ngajari, maka tek kal kami, kami pe ndatken serpang luah i bas kerina pergumulen ras permasalahen kami. Rikutken pe kerina anak-anak kami, ipasu-pasu Kam i bas kerina kegeluhenna. I tengah kondisi genduari, i bas persekolahenna, gia mungkin secara daring ilakoken, tapi tek kal kami, e pe ibentukNdu anak-anak kami, guna banci terus setia, ngikuti alu payo, janah tetap anak-anak kami pe berprestasi i bas kerina kegeluhenna. Bapa, permata kami, Tuhan masu-masu, bas masa mudana, gelah ia pe tetap ngejapken kekelengenNdu, berharga di mata Tuhan. Alu bage Tuhan kerina permata kami pe, i bas gedang geluhna isaksikenna pe tetap kuasa keleng ate Tuhan. Bujur Tuhan, i bas kerina perdalanen perpulungenNdu si tek kal kami tetap ipasu-pasuNdu. E maka dikune pe lit perpulungen kami, i bas minggu enda ngejapken kekelengen Tuhan pe, dia bersyukur i bas naksiken kerina kiniulin Tuhan, ipasu-pasu Kam. I bas ia nehken persembahen-persembahen, baik i bas persembahen persepuluhen, persembahen pengataken bujur, atau bentuk-bentuk si deban, i bas si pe Tuhan masu-masu ia kerina. gelah alu keleng atendu, si enggo ipetangkasndu, itambah-tambahina pe kesaksinna kerna keleng ate Tuhan i bas kegeluhenna pe. Bage ka pe i bas kami iingetken kerna tambah anggota kami i bas kekelengen kami, Sri Depi Beru Ginting. Enda pe, o Tuhan, pasu-pasundu i bas ia enggo bergabung bas runggun kami GBKP Bandung Barat enda. Gelahna banci radu ras ka kami i bas runggun enda, i bas membentuk diri tetap nuduhken keberadaan selaku anak-anak Tuhan. Kerina rencana-rencana kegiatan si nibahan bas wari sendah sada minggu enda pe, o Tuhan, endesken kami ku bas tan perkuah atendu. Si ermeriah ukur iingetken ia ulang tahun kerna ketubuhen, ulang tahun kerna perjabun, Tuhan Yesus si masu-masu. Tambah umurna, tambah pe kekelengen Tuhan man bana, tambah-tambah keriahen ukurna ka pe i bas naksiken kerna kiniulin e. Bujur Bapa, i bas kerina pemindon pertoton kami. Inget kami i bas kerina upaya-upaya genduari si ilakoken guna kami ndarat i bas pandemi enda nari, menuju sada situasi si endemi, tentu labo menukah. Tapi i bas kerina, mulai dari pemimpin bangsa enda, seh pe kami sebagai rakyat, tentu secara bersinergi ngikuti kai si enggo tetapken ras kai si enggo iaturken, segelah tetap kami naksiken kerna kiniulin Tuhan. Alu bage, Bapa, secara bersinergi ka kami banci memenangken situasi pandemi enda. Melangkah kami bersama dengan Tuhan, seh dat kami pe tetap gua belinna kekelengenNdu ka. Bujur Tuhan, kuhi Kamlah pertoton kami enda, sebab endesken kami man bandu, i bas sada gelar kami reh ertoto, Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Sabancina mari ras kita kena tedis. E maka sibengketi me perpadanen man Dibata, janah silakoken alu responsoria. Kegeluhen Jesus e me tanda keleng ate Dibata kempak manusia. Megenggeng Ia ndalani percuban, gelah Dibata ermulia. Erpadan kami, Tuhan, kami jadi saksindu, gia melala kiniseran, gelah doni enda tek dingen muji gelarndu. Jesus reh ku doni enda labo guna diriNa. Ia setia gia ngenanami kiniseran guna keselamaten manusia. Erpadan kami nggeluh bagi Yesus, lanai kami nggeluh guna diri kami saja, tapi kami nggeluh guna kiniulin kalak si deban. Jesus meteh kiniseran si arus sibentasina erkiteken dosa manusia, tapi la Ia surut i bas ngalaken kiniseran erkiteken keleng ateNa. O Tuhan, la ipindo kami gelah la kami jumpa perbeben, tapi ipindo kami gelah iberendu kami gegeh guna ngalaken perbeben. Mari dage sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden 368 ayat 1 ras si peduaken, Sipuji Tuhan Dibatanta. Sipuji Tuhan Dibatanta. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras mbelaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, berkatlah kam ndalani kegeluhenndu. Tetaplah kam megenggeng i bas kam mentasi kerina kiniseran si reh man bandu, janah saksikenlah kinitekenndu arah kam tetap ndalanken si mehuli. Guna ndalani si e, aloken kamlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Ope sidungi kebaktin Mingguta, masuk kita ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina, salam sehat.